Azul, Mass Rabeḥ At Ḥama. Ɛeslama-k a xuya Saɛid, tikkelt nniḍen, s lferḥ d ameqqran i k-id-mlaleɣ. Ass-agi aql-aɣ nemlal-d di taddart n Zaknun. Di taddart n Zaknun, di Lɛerc Awasif. Di Lɛerc Abakuc. Akka. Akken i k-yehwa. Di Lɛerc Abakuc, di la dayra n At Wasif. Dayra n At Wasif. Bien. Kif kif, kif kif neɣ irkelli. Kif kif, kif kif. Ama d Lɛerc Abakuc, ama d Lɛerc Awasif, ama d Lɛerc Aselqaw. Yiwen-nneɣ. Yiwen-nneɣ irkelli, d at tmurt irkelli. D Leqbayel en général. Akka. S lferḥ d ameqqran i d-nemlal dagi di taddart n Zaknun. S lferḥ d ameqqran. Ass-agi ad nessefreḥ agad k-iḥemmlen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xuya. Wa d-nessefreḥ la radio Numidia. Numidia. Numidia, dinna i tella Dihya Salat. Aywa, i weltma-tneɣ Dihya Salat. Dihya Salat, nettsellim syagi si taddart n Zaknun, ad s-nessiweḍ sslam d aḥmayan, wa s-nini azul d ameqqran. Nettat i d-ittqeddimen Nnuba. Nnuba. Nnuba dinna di Numidia. Amaziɣ. Amaziɣ. Yid. Ay, Amaziɣ yid-wen. Yid-wen. Ass-agi, a weltma-tneɣ Dihya, i wakken ad teẓreḍ belli ugad i kem-id-yettmeḥsisen si tmurt n Leqbayel, seg At Wasif en général, ass-agi am d-awiɣ Amaziɣ aḥrur yid-m. D gma-tneɣ. Ḥama Rabeḥ, si taddart At Ɛebbas di Lɛerc Awasif. Bien. Wiki i yellan yid-m, Ḥama Rabeḥ, d yiwen umedyaz ameqqran i ixeddmen tamedyazt izeddigen s umeslay n teqbaylit yeṣfan i yewten deg umezruy. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xuya Saɛid. Tura, Dihya, imi nettat ayenni, ad s-d-awiɣ asefru yeɛnan tilawin, xaṭer tilawin-nni n zik, xaṭer nettat tettusemma tilawin-nni n zik. Akka. Ad yili di lxaṭer-im, a Dihya Salat, u ad yili di lxaṭer n teqbayliyin s umata. Xaṭer zik d acu i d-qqaren, a xuya Saɛid? Anɛam. Mi awalen akkagi yiwen cwiya kan, ad s-inin tifik ma tḥelles. Tifik ma xaṭer tilawin-nni n zik, ma yella tḥelles, atan ɛla balek. Anɛam. Ad s-inin i urgaz, ma walant akkenni cwiya kan txuṣṣ tirugza, ad s-inin tifik ma tḥelles. Ihi, asefru-agi d acu i s-qqareɣ? Nniɣ-as ma neggul neḥnet zdat leɛnaya n sut tecwawin, timḥermin akked lfuḍat d aḥelles n teqbayliyin, tiftilin d iḍwan n tafat d agerruj ɛemrent tudrin. Si tuxelxal d ddeḥ, am cclux d tesfifin, xeddment axxam f ṣṣeḥ, ttrebbint arrac d teqcicin, ixeddem urgaz ifreḥ d lehna i yewwi d aɛwin. Di teɣmert iɛelleq uẓeṭṭa, tafunast la tesruhmut, iṣubb uqcic ar lexla, i baba-s yegla s lqut, deg uxxam tezdeɣ teḍsa, ifreḥ urgaz d tmeṭṭut. Widen akken yettsewwiqen, mkul ssuq bedden fell-as. La ttaɣen znuzuyen, d ttejrayen bnan f lsas, di leḥlal kan i xeddmen, ur d-isteqsay deg-sen fell-as. Anda yella lweqt-nni iɛedda am targit iruḥ? Gar wass-a akked iḍelli, yura leqlam ur icuḥ, teqqel-aɣ tudert d ilili, s wemɣar s wullan di dduḥ. Teqqel-aɣ tudert d ilili, s wemɣar s wullan di dduḥ. Yaɛfu Rebbi, yaɛfu lwaldin-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xuya Saɛid. Ẓid umeslay-ik, ɛeslama-k a ccix. Ẓid umeslay-ik, d ayen izaden, akka, asefru akka d-tewwiḍ si taddart n Zaknun, ad yili di lxaṭer-nni-inem, Dihya Salat. Salat. Di radio Numidia. Di radio Numidia, ad yili di lxaṭer n teqbayliyin s umata. I yellan di tama-nni. I yellan di tama-nni, i yellan di tmurt n Leqbayel en général, ad yili di lxaṭer n Sut Wasif, ama deg Ayt Tudert, ama deg At Bumahdi, ama deg At Wasif, di la dayra n At Wasif en général, ama d At Wasif, ama d At Bakuc, ama d At Tedqa. Kif kif. Nekkni d atmaten irkelli, yewwi-yawen-t-in, yehda-yawen-t-in gma-twen, amicalement gma-twen. Ḥama Rabeḥ, syagi si tama n At Wasif. Ah, d awak, yaɛfu Rebbi, yaɛfu lwaldin-ik, ar tikkelt nniḍen. Ma yebɣa Rebbi. Ma yebɣa Rebbi, aḥnin.